saja tapi sebelum mulai boleh dong like dan subscribe dulu ya kalau sudah. Oke. Ini apa menggelundung? Coba lihat mukanya. Oh, ini mukanya balen nakap. Ih gemoy banget. BTW sih kita pakai rok guys. Kita pakai rok. Ih ini guys, lengkap. Ya udah, ya langsung aja kita main. Ini tuh balerina cappuccino yang satu lagi ada guys. Aku tahu dia itu mau jahil guys. Ya makanya aku lewat situ aja. Tapi ya takut. Ini ada shortcutnya. Nggak ada. Aduh, mana ini sakit. Kalau aku tahu dia mau seperti itu ya. Tuh kan. Kenapa aku selalu gagal di situ? Andai aja kalau nggak ada itu. Dia selalu jahil cowoknya, sumpah. Iya nih. Yang ini. Nggak ada loh. Nggak apa-apa. Klik 5 kali. Itu di bawah lagi pada mencet-mencet loh. Itu di bawah lagi pada mencet-mencet. Ini Yesus. Iya ada kopinya guys. Kopinya balerina cappuccino enak tuh kayaknya, enggak sih? Astagfirullahaladzim. Aduh guys, agak ngelak gitu. Itu dapat itu dari mana sih? Ada aku nyangkut. Tapi nggak ada shiftnya guys. Ada shiftnya, kita nggak bisa lari ya. Ini nggak ada shiftnya. Mana? Aku takut. Oh no kan? Apa aku bilang itu takutnya itu ada yang jahil. Kok bisa sih dapat kayak begitu guys? Aku juga pengen. Ini nih
fokus kayak begini, Cok. Kenapa dah? Kok pada masuk sih? Emang bisa masuk ya? Cain kode dulu. Iya, aku tahu kecain kode. Tapi emang ini bisa masuk ya? Kodenya juga dari mana? Oh, kok dia dapet awan sih? Kayaknya dia udah menang. Oh my god, kita kembar rambutnya. Kan ada cowok itu yang udah gini doang. Aku mau ambil ini ya, nggak bisa. Oke, sama awan. Oh my god guys, kita sudah tamat ya. Sabar dulu guys, aku kembali ke situ. Enggak tanya, aku udah dapet awan. Halo guys, aku salah. Ini udah pas belum? Oke guys, ini adalah ketamatan kita ya, balerina cappuccino yang ini kali ini. Oke guys, see you next time.